Afosor mazé muhábbot tarár din añára gali di no fari. Kiyólla? Overall leadership zodi ezzonolla ezzonor zodi dilor mazé noforotor oin zodi dolai di dóile añárar dilor mazé, to añárar nizor gín keéngorí óre tará afosor mazé ezzon ezzon loi óre gom boni faribó? Kiyólla buli hoilé, Arkanor mazé zedún niki ocánti, perecani, yáto ektelaf, yáto maradór accíl ezzon ezzon, hín bekkún eçé aiyóre utáler de. Toi utálibálla uggúa uggúa dhol faiyé, uggúa uggúa zettóma dhol faiyé, ibá ibár dholor power dehár, ibá ibár dholor power dehár. Toi iín ó báiyain añára hondin furai no farim. Tolla añí fura Ruáingga koumore borai meherbani, Allar waste, añí onoráre dawot dir. Onorár dilore zodi añára zodi ocánti goijjí de óile, añí onoráttu maf sair. Onorár dil zodi honókkan zoriya zodi añárar honókkan wajár zoriya zodi onorár dil zodi ocánti ói de óile, añí onoráttu maf sair. Onorá añára eçé aiyó, añára welcome goijjum. Ar zodi social media loiyóre zodi onorá añárar loiyóre taallukat juçaito sódde óile, héngorí juço. Yá zodi yián, yá yián no sódde óile, baár decor mazé, honó decor mazé mulakat goittó sódde óile, añárar zimmadar ókkol, membar ókkol aiyóre mulakat goríbo. Komse kom añárar zibá niki ektelaf asé, óre leadership ókkolor mazé, ibá añára homai félai. Toi arekkán boro hotá, kissú manúic ere bútore endilla asé de, añáráre aiyóre onorár zebá inde añáráre dei no farer ektelaf gorér, ítarar hélaf hoór, honó hálotor mazé tarár muhábbot añárar dilor mazé lainto no der. Héndilla añárar hodún hélaf onorár dilor mazé aiyér din hon kiyór zoriya, e bái ende zaiyóre dhoilla bodhoilla hoór. Ótolla añára húciyar ói zaigói. E bái endottú añára húciyar ói zaigói. Ítararé añára dawot di, ítarallá hedayotor dua gorí. Toi acá gorí de, yiánor mazé onorá amol goríba. Sobse foila añí hális liwajhillah, yián onoráre añí kúlusi dilor sáte dawot di de. Yar ageyó kissú aiccé, añí Abu Ammar loiyóre, añára loiyóre milto aiccé, mulakat gorí giyé, onoráre añí dawot dir. Allar waste añára uggúa mozbut koumor cókol boni, dol bonibar kucíc no gorí. Dol bonile añára honódin duniyar monte uggúa mozbut koumor boniyóre samne aní fari. Añár hotá eddúr, e hotá loiyóre añí furai dir. Allah taala onoráre jazaye khair douk. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.